Hola, ¿rechinas los dientes mientras duermes? ¿Aprietas la mandíbula con frecuencia? ¿Sientes dolor en la mañana cuando te levantas en la mandíbula como si hubieras masticado chicle toda la noche? Pudiera tratarse de un bruxismo, una condición muy común por el aumento en la fuerza en los músculos maseteros. Sabes, esta condición te puede ocasionar dolor cervical, dorsal y de hombros, una condición muy molesta que con el tiempo va deteriorando tu calidad de vida. La toxina botulínica o botos, comúnmente conocida, es una buena alternativa y solución para esta condición.